Cada minuut ta pasa algo rond di nos cu ta impacta e perspectiva di mundo. Noticianan ta cambia constantemente den nos presente y ta acelera e futuro. Entrevistando e protagonistanan y ta presente na e momento y lugar corecto ta mira con noticianan ta impacta Aruba y e otro islanan den region. Islanan den Caribe desaroyando positivamente ta pone cu Hulanda y otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto. Bon dia Aruba Felis mainta awe nos ta 24 di november 2022 mi nomber ta Farah Boekhout y mi ta compaña bo awe mainta pa informa bo cu diferente noticianan cu ta pasa rond di nos isla. Pa tur esnan cu ta na caminda pa trabao y cu ta sigui nos riba Radio Mas 105.1 y tambe esnan cu ta na cas cu ta sigui nos noticiero E Arubiano News riba nos plataforma www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast y TikTok. Nos siguidornan fiel na Boneiru, Saba, Sint Maarten, riba The World at Seven y tambe na Hulanda. Danki pa ta cu nos awe mainta y nos ta pasa mesora pa e noticianan di dia. Parlamentario Darlene Erasmus a elabora den Parlamento riba trabou importante cu Rampenbureau ta haci pa comunidad di Aruba, unda cu ta hopi activo cu diferente instancianan. Bra ta un departamento cu ta cla pa sigui duna servicio na comunidad di Aruba. Mi por mira e ròl importante ku Bureau Rampenbestrijding Aruba ta hasi den nos komunidat. Hopi aktivo ku diferente instansianan. Entre otro nos por mira e proyekto nobo, un bunita proyekto, e shelter pa hende hòmber. Minister, ku kua instansianan mas bra ta trahando? Tin trabounan aserka ku bra lo atendé kuné den aña 2023? Pasobra mi ta hopi contento tambe di mira cu bra tin mas personal pa tur e bon trabou cu nan ta haciendo y cu nan por sigui hacié tambe den aña 2023. Mi otro pregunta si Minister por amplia riba e proyectonan cu Gobierno a realisa y ta realisando cu FCCA. Kiko ta hasiendo pa e lista di espera na e momento aki? Tin plan pa sigui traha proyektonan, ta bisa di e parti di trahamento di kas pa komunidat, pa famianan i tambe e bunito proyekto di e kasnan 55 plus, kual ta un proyekto sigur di atmirá ku nos ta bira, nos ta por mira tambe no kon nos grandinan ta biba huntu, mi ta bisa den e bario, asina ta. E por e parti di soledad tambe cu ta un rol hopi biaha cerca nos grandinan, pero den e proyecto aki nos por mira e felicidad di nos grandinan. Bunita proyecto pa sigui amplia den otro barionan. Mi a lesa den e begroting tocante stimula traha hunto den sector priva y sector publico. Mi pregunta con e idea riba esaki ta? Nos ta mira bahamento di gasto dor di e desishon ku lo tin e hefmen so i no lo tin EU vertegenwoordiger mas, kual mi ta haya hopi bon. Kuanto land lo spar? Tambe parlamentario Ricky Hoek tabata basta fuerte ku oposishon den parlamento, unda ku tabata tin bon kla ku oposishon tanto partido avp mas Accion 21 a tribi di manda Hulanda un karta mustrando un aktitut di manipulashon pidi aanwijzing pa Aruba y di otro banda na momento cu ta trata e ley di mas importante di Aruba nan ta spirito den sala di parlamento. Ta tristo pa wak un oposicion cu ta mustra un actitud pober y hopi biaha tambe un actitud di manipulacion na e na e pueblo. No nan sora nan nan votadornan solamente, na pueblo henter nan ke manipula. Gobiernonan nan ke manipula, regionnan ke manipula, Hulanda nan ke manipula. Pasobra nan ke sali trese karta, bin nan ke pidi aanwijzing pa Aruba, nan ke pa nos haya kastigo for di Hulanda, nan ke pa kos bai malo pa nos, e ora nan ta kontento. Anto ora nan mester presenta den sala di di parlamento pa show up, pa duna nan postura, nan no ta ei. Anto kiko ta pasa ku e aktitut pober aki ku nan tin, señor presidente? Nan ke hiba karta pa Tweede Kamer, Eerste Kamer na Hulanda, nan ke pa Aruba haya aanwijzing, nan no ke pa parlamento, mi ta bisa nos banda, koalishon hasi nos trabou pa ta kritiko, pasobra mi ta kere di djaluna te ku awe pueblo por a wak ku nos ta koalishon. tanto fraccion di Raiz y fraccion di mep, ta critico contra tur e ministernan cu a bin aki den awe y nos ta puntra nan hopi pregunta, nos ta haci nos trabou, paso mi ta verwacht e dia cu nan ta bin yama nos stempelparlement pa nos saca mustra nan un potret di e banda bashi ey. Pero awe, señor presidente, nan ke hiba carta, ma wak cu dos colega ta saca carta, nan ke bay Eerste Kamer cu Tweede Kamer bisa cu Parlamento cu nos ta mina e democracia, cu nos no ta duna oportunidad pa nan por presenta haci nan trabou, cu e presupuesto aki no ta corecto, siendo cu el a cana su proceso debido, e e presupuesto aki a bay Raad van Advies, el a haya conseho di CAFT, Te hasta DWJZ a bisa cu tur e proceso tabata bon, pero ainda no ta bon pa nan. Nada no ta bon pa nan. Un pregunta mi tin pa nan, Ricky Hoek kier sa, na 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 full oposicion, ya, con leu nan carta ta pa Tweede Kamer, Eerste Kamer of Rijksoverheid cu ta bisa, Wij steunen corruptie op Aruba. De struisvogelzak en de struisvogelpolitiek van de oppositie. Esei mi ker sa. Laga nan sali, fraccion di avp, fraccion di mas y fraccion di 21, kico nan contestacion ta riba e caso avestruz cu ayera nos a wak cu a haci y deshaci cu productonan, bienestarnan, cosnan di Aruba cu nos pueblo tin cu pasa. Un presupuesto cu awe nos tin cu kita pone, schuif den dje, pone aki, pone aya, anto un grupito chikito a goza, a goza bira miyonario. Anto mañana ta bisa, señor presidente, kita e e positieve lijst for riba e begroting. Ken a causa e problema ey? Den e presupuesto di Aruba a kita kita for di tur cartera y a yega na un surplus cu Hulanda a exigi y basa loke cu oposicion a bay entrega un carta contra di Aruba. Nos presupuesto m'a traha esaki den betoog, pasobra m'a trece ayer a caba durante siman, pero mi ta kere ora e ta bisto hopi hende por comprende mas miho. E presupuesto nos a kita, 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 nos a baha, wak e flecha cu ta baha aki? Di 1028 miyon pa 25 miyon, menos 25 miyon florin, y awe mainta, cu hopi gratitud na Minister Xiomara Maduro y full e Conseho di Ministernan y tur e expertonan, nos a logra yega e plus een surplus cu Hulanda tabata cana nos tras y cu nan bay pidi aanwijzing pa nos haya. Ate aki, ate flecha aki, nos a yeg'é. Nos a yega e plus een surplus, e plus een procent di surplus. Lamentablemente, señor Presidente, e flecha a baha, so nos a logra nos meta, pero un otro flecha ta subi. Anto ora e flecha aki subi, esaki, señor Presidente, ta cortamentonan gigantesco cu tin cu pasa den ministerionan. Anto ta hopi tristo si pa mi por wak y tuma nota den e nota van wijziging awe mainta cu e ministerionan cu mester wordo corta den nan trabounan, den nan maneho, cu ta duna servicio y cu ta na benestar di e mesun pueblo cu tin cu bay haya esaki. Con ta bay para? Paso ma wak cu den e Ministerio di Asunto General di Minister President, por ehempel, nan a corta un total di 400.000 pa loke den e suppletoire begroting e ta indica riba e pagina di e kostennan, goederen en diensten. Minister President mester a sigui corta, corta, señor Presidente. Anto esaki ta trece impactonan negativo riba e bienestar di e pueblo. Awor mi ke puntra Minister President ki impacto esakinan tin caminda cu e mester cobra 400.000 florin den su presupuesto adicionalmente pa por a yega na e e plus een surplus aki. A corta den Ministerio di Transporte e Integridad, a corta den Ministerio di Economia, a corta den Ministerio di Turismo, a corta den Ministerio di Arbeid, Energie en Integratie. A corta den Ministerio di Onderwijs en Sport. A corta den Ministerio van Justitie en Sociale Zaken, manera mi colega caba di bisa, e salud mental, con ta para cu e hendenan aki si nos sigui corta di e forma aki? A corta den Ministerio di Finanzas y Cultura. Have a heart, señor Presidente. Nos ta bringa contra biento y marea, gobierno ta haci un trabou super duro, nos ta lucha kinan pa nos pueblo, pasobra nos ta representa e pueblo, tur e hendenan cu ta biba na Aruba, anto di otro banda nos ta haya un par di puyito un par di hende dede largo ta hasi y mal usa di propiedadnan di nos pais. Esey mi ta condena, señor Presidente. Esey ta e berguensa, esey ta e dolor cu caminda cu hendenan cu ta tin posicionnan clave como un minister, como ambtenaarnan, comerciantenan cu nan ta tur tur respet pa nan, nan ta bisa nan ta yuda aporta na economia di Aruba. Nan ta duna bo djes placa pa nan coy shen florin fo'i bo. Anto e hendenan asina ei, ayera nos por a wak kiko tabata e resultado di e kaso Avestruz. Den e presupuesto pa a keda kòrta i baha di 1028 miyon pa por yega na un surplus ta debí na tres punto ku Aruba i mundu a pasa aden. Segun parlamentario Ricky Hoek, un parti ku ta hasi hopi dolor ta e parti di korupshon ku a tuma lugá durante tempu ku a kuminsá den aña 1986, 1988 di Signatura Bèrdè i awe ker grita tin pobresa na Aruba, segun parlamentario Ricky Hoek. Pa a kòrta, pa kòrta, pa keda baha di 1028 miyon pa nos a yega awe na un surplus, ta debí na e tres puntonan aki. 2022, bo ta haya e situacion na Europa di Ucrania cu Rusia. Na 2020, bo haya un pandemia cu a azota mundo henter, cu a gara nos den su gara sin spera. Niun hende no tabata sa cu dia 12 di mart of cuminsamento di aña 2020, mundo lo ta bay ta den un pandemia. Awel, e aña ey, te dia djawe nos ta sinti e e e e efectonan. Anto laga nos bay un tiki mas den historia. Corupcion virmal. Cuatro biaha di corupcion den nos historia politico na Aruba. Esaki a cuminsa den aña 1988 ney rondom cu Spartago Guini. Ta ken a cuminsa atrobe? Cuminsa, un grupo berde. Fondo Desaroyo Nobo, 50 miyon a desaparece. Caso Ibis 2018, tambe placanan ta desaparece. Y ayera, caso Avestruz, 2022. Bo por imagina bo, señor Presidente, si nos coge un timeline, no? Si nos bira esaki boca abou, e problema financiero cu nos tin awe, ate presupuesto aki, ate presupuesto aki, e problema financiero cu nos tin awe, un cuminsa cu señora Evelyn Wever-Croes, o no a cuminsa na e señora aki, no a cuminsa cu gabinete Wever-Croes un ni dos. El a cuminsa di aña 1988, 1986, bin adilanti, con nombre y apellido. Color berde. Asina ta, señor Presidente, nos mester ta consciente ora nos ta bay grita pafó, ora oposicion ta hunga politica barata, cu kier bay haci weganan cu no ta na beneficio di nos pais ni nan mes. Anto awe nos ta haya nan ke grita kita positieve lijst, kita goederendiensten, corta den esaki, corta den esaya. Pero nan a blunder, plunder, plunter, nan a plunder nos pais, nos isla. Hendenan humilde cu tin cu traha duro, sacrifica pa nos por yega na algo, a nan, a nan a deshaci y deshaci cu nos isla. Nos, despues e lider ta bin grita, tin pobresa na Aruba. Claro cu tin pobresa na Aruba. Pero a lubida di wak su mes den spil pa wak ta ken a cuminsa cu e pobresa na Aruba. Tambe Parlamentario Ricky Hoek ta kere cu awor Ku kier trese BBO na frontera ta importante pa introdusí Hark Team pa Aruba. Esaki ta un team ku ta kontrolá e siudadanonan na frontera pa nada irregularidat drenta pais Aruba. Awor ku el a indiká ku ke bai trese e BBO aan de grens, mi ta kere ku ta importante pa wak tambe òf su idea, su pensamentu pa introdusí un Hark Team na Aruba. E Hark Team aki ta pará pa e Hit and Cargo, Hit and Run Cargo, ku ta un team spesialisá, un kolaborashon entre Aduana, Departamento di Impuesto, Guarda Nos Kosta i Ministerio Públiko, ku ta traha huntu pa asina kombatí krímen organisá. Na Hulanda esaki ta tumando lugar 23 aña kaba i kaminda ku ta wak ku nan ta gara kasi diariamente konfiská bultonan di droga. Smokkelmento di hopi productonan, te hasta tin ora hende tambe. Dus ta importante pa nos na Aruba tambe por traha. ku un hit and run cargo team, un HARC team, pasobra Aruba hopi biaha ta wòrdu usá komo un hub pa asina transportá droga i mi ta kere si nos ta wak e situashon finansiero kaminda ku nos a baha gastonan, nos a keda kòrta den tur e presupuestonan, esaki por habri kaminda pa esunnan ku ta bira kreativo buska otro manera pa haya entrada. Anto nos tin ku kuida nos nos fronteranan, señor presidente. Nos tin ku kuida nos fronteranan pa mas droga no pasa. Nos tin ku kuida nos muchanan, nos hóbennan, nos mesun adultonan. Eliminá droga riba e pais aki. I p'esei mi ta pidi Minister Xiomara Maduro duna su pensamentu riba un hark team i si ta posibel ku e por trese pa Aruba òf kombersá ku Hulanda kiko ta posibilidatnan pa haya un technische bijstand, un ayudo tékniko pa asina introdusí i realisá e hark team na Aruba. Tambe parlamentario Marco Berlis a elaborá riba kaso Avestruz i ta sita loke ku Ministerio Públiko a duna di konosé riba skondemento tras di kultura di Aruba. Pa OM, esaki ta un falta di rèspèt kompleto pa komunidat di Aruba i ta kondená e aktitut aki. Un kos sigur ku a bin dilanti i ta bon pa menshoná esaki i pa pueblo habri su su wowo i tambe skucha atentamente, un kos ku a bin dilanti ku OM a bisa ta ku e ta kondená e manera kon señor Sievinger a bai asina leu pa tira kulpa riba e kultura di pais Aruba. Ku el a bisa ku tur hende ta korupto, kos semper ta ta bai asina aki. Anto mi ke lesa brevemente un rato, señor presidente, di esaki, unda ku OM ta papia, e ta bisa ku kon e ta kondená esaki. E ta bisa, Het verschuilen achter de Arubaanse cultuur en gewoontes is ronduit kwalijk, schadelijk voor de gehele samenleving van Aruba, schadelijk voor het imago van het land Aruba. Want door dit te verklaren, impliceren verdachten dat hun handelen, strafbaar handelen, onderdeel is van de cultuur en het land Aruba. In hun poging om iedere straf te voorkomen, hebben verdachten geen enkel bezwaar om de gehele Arubaanse samenleving in een slecht daglicht te plaatsen. Esaki, kiko, kiko Benny Sevinger hasi, señor presidente? Pa trata pa skapa su peyeho, el a tira Aruba kompleto bou di bus. Bisa ku tur hende ta korupto, asina e kosnan ki ta bai, dañando e imagen internashonal di pais Aruba, dañando e reputashon di tur arubiano unda ku nan bai. Anto esaki ta e aktitut ku e ta tratando di defende su mes, ke men ken ku haya, e ta tira bou di bus, señor presidente. Tambe ta skibí kinan, Een groot deel van deze verdachten hadden daarbij een vooraanstaande en prominente positie binnen de samenleving van Aruba. Deze positie heeft verdachten niet weerhouden om strafbare, strafbare feiten te plegen. Sterker nog, deze positie hebben zij juist misbruikt om strafbare feiten te plegen. Zij vinden dat de regels niet voor hen gelden. Ke men, ora ku nan ta ta bisa bijvoorbeeld ROPV ta konta pa pueblo, pero no pa su friends and family. Einan si el a parti e terenonan, einan el a dal e firma mesora, apesar ku nan no tin e rekisitonan pa haya e tereno komersial, firma bai. ROPV e lei ta ora kibra, un ta nada, paso ta mi grupito. Señor Presidente, nos ta kondena esei. Anto tur e detayenan ki a bin dilanti. E ta bon pa pueblo bai bek anto skucha full e voice note enanan ku a keda riba e diferente websitenan pa asina bo por skucha detayes pasobra riba e media pagá bo no ta bai skuch'é. Nan ta skibi kasi nada, nan ta skibi solamente lokual ku ta kumbiní, señor presidente. Anto nos ta nos ta dedusí esaki, señor presidente, ku ta papia di un bon komun. Señor Presidente, mi tin cu hari pasobra locual cu nos ta wak ta un ladronicia comun y corupcion comun tur caminda. Anto esaki ta algo cu mi ta denuncia tur ora bay pasobra e ta visto. Parlamentario Arthur Dowers den conferencia di prensa di avp ta duna di conoce cu den Parlamento a trata e presupuesto y partido mep y Raiz a pasa un presupuesto cu lo tin consecuencia pa Aruba. Un hazaña den Parlamento caminda cu partido mep cu Raiz un bes mas a pasa un presupuesto cu ta bay tin consecuencia devastador pa nos comunidad. Cinco aña largo di presupuesto no cumpli cu palabracionnan, no baha gasto. No para e fiesta di Friends and Family ta nifiká ku e sla mortal ta bini awor pa e kartera di pueblo. Pasobra hopi hende ya kaba ta sufriendo komo kiera ku nos tur sa ku e kosto di bida na Aruba a bira asina karo ku hopi hende ya ta survive nan ta survive. Hopi hende ta den survival mode na e momento aki pasobra ku bo ta biba di dia pa dia, bo ta mira kiko tin awe i kon bo ta meet bo ta pone bo ta make make ends meet pasobra ku bo gewoonweg no tin sufisiente plaka ku ta sali for di un trabou digno pa bo por kumpli ku loke bo mester pa bo biba. E prijzennan ku bo ta mira na e pais Aruba ta ridíkulo. Men, ora bo bai otro paisnan bo ta tene hende ta keha over di prijsnan halto. Por ehèmpel Hulanda un kaminda ku nan ta bisa ku prijsnan a subi. Bo ta mira hopi diskushon den parti di gobièrnu, hopi diskushon for di parlamento pa garantisá ku e poder di kompra di pueblo ta keda unu akseptabel. Ora bo mira loke ta pasa na Aruba, bo ta spanta. E prijsnan kinan ta increibel con caro cos ta bira na pais Aruba. Bo bay awor aki bo ta wak antes na ya bo ta cumpra un banana pa 30 cent. Awor aki bo ta cumpra un bacoba, ya, bacoba yega un florin caba pa un. Bo ta puntra bo mes ori con un ser humano por biba. Pan a yega cinco florin. No papia mes di keshi e otro cosnan cu bo mester por ta bo pone den pan un pinda cas. Men e e e e crisis cu nos ta bibando awor aki nan crea dor di Evenuevo Cruz ta uno cu ta bay tin consecuencia dramatico pa nos hendenan. Laga nos ta hopi kla, tin hopi hende awor aki nan tin un trabou, bo ta tende ora bo papia ku nan, nan ta bisa bo tende anochi mi ta bai na un lugá bai por ta traha pizza òf mi ta bai deliver kuminda pa un lugá pasobra ku simplemente e salario ku entrada ku mi tin no ta yega pa mi por biba. Awor mi ta puntra mi mes na Evelyn Wever Croes, ora ku mas aki rato bo bin dal nos pueblo ku un BBO. Bo ta dal nos ku un BBO duro. Despues di esei ora un hende bisa oke bo sa kiko mi no por kumpra nada mas ki nan pasobra ku a bira muchu karo, mi ta bai busk'é di pafó. Bo ta bin buska un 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 como bisa un tax, un belasting extra nobo pa bo bolbe kita mas for di nos saco. Anto bo ta kere señora cu abo bo por caba di pasa un presupuesto diabolico, anto subi un avion bay Cairo, bay biba lekker otro caminda, anto bo skita parti pret, abo cu tin moda, bo ta subi un avion bo ta bay, bo ta bay un caminda caminda abo si bo bay come bebe djo djo, anto paga hopi menos cu esun pober aki na Aruba pa bai cumpra sikiera un pan of un bacoba na bisaurante. Ke men abo cu tin moda ta bai bira mas rico, pasobra bo bai unda cu ta caminda e prijs ta hopi mas barato cu nos pais, ante pober aki na Aruba tin cu keda y sufri di e prijsnan cu abo ta butando. Parlamentario Arthur Dowers ta kere cu comunidad di Aruba mester keda pendiente mirando cu e tratamento di presupuesto den Parlamento tabata un joke, pero e medidanan cu ta bin nos dilanti no ta un joke, segun parlamentario Arthur Dowers. Lo bosan keda pendiente pasobra cu e presupuesto cu nan a pasa por di ta un joke, pero loke si no ta bay ta joke ta e medidanan cu ta bin awor. E e aumentonan di belasting ta bin pa bosonan pueblo, pasa e keremi e no ta bin pa esun cu tin hopi placa. Esun cu tin hopi placa ta simplemente bay pasa e y cu tin e comercio e ta bay pasa tur esaki pa e comunidad. E comerciante por ta chikito cu awor aki nan ta struggle, por ta e ta muri, nan ta matele, un grupo chikito ta resta cu ta bay domina tur cos, anto tur e prijsnan cu e Nueva Cruz ta bay aumenta ta bay wordo pasa pa bo. Si bo abo como pueblo ta bisa cu bo ta haya ta suficiente, si abo ta haya ta basta, e momento ta yega e ora ey pa abo lanta y para contra di inhusticia akinan. Pasobra niun hende ta bay haciele pa bo. Ma nan a splika bo, esun ku tin, e por biba bon basa e por bai un otro kaminda. Si e sali dos siman di pais Aruba bai un vakansi, e ta spar plaka na lugar di gasta plaka. Abo ku tin biba kinan, abo tin ku keda soda i abo tin ku keda paga pa e Genevieve Cruz por sigui Georgia huntu ku su friends i su family. Aktualmente tin hopi arma ta sirkulando riba Aruba. Ministerio Públiko a tuma un plan di akshon unda ku ta pidi komunidat pa hasi entrega di e armanan aki boluntariamente i bo no ta wòrdu persiguí. Sinembargo, parlamentario Arthur Dowers ta kere ku arma i droga ta un preokupashon na Aruba. Ta ku mi ta komprondé ku Ministerio Públiko ta den un posishon kaminda ku nan mester hasi i polis hasi tur effort pa bo por redusí e kantidat di arma ku tin na e pais. Nos ta na un rèkòrt históriko pa loke ta arma na e pais akinan i i amunishon. Bo ta mira ku kada bes ku detené un hende na pais Aruba práktikamente a konfiská un òf mas arma. Loke ta sorpresá mi ta ku a papia di sera tur frontera i i tur frontera ta será ku Venezuela i i i esei lo mester a redusí binimentu di arma i tur e tipo di kos na e pais. Mi ken duidelijk ta ku esei no a logra pasobra arma ta bini na kantidat ainda, droga ta bini na kantidat, ke men no tin ningun protekshon pa loke ta e e frontera pa e komunidat. Loke sí tin ta ku bo ta perkurá pa no bini kuminda na preisnan pagabel pa e pueblo, pero arma sí i droga ta keda i munishon i ta keda bin. Informashon ku ami tin, so Ministerio Públiko lo mester preokupá su mes sigur sigur pa esaki i mi ta kere Ministerio Públiko tin ku cover su behind tambe dor di tuma akshonnan pasobra ku ora bo mira e e e magnitut di e problema di arma, munishon, awor aki mi ta tendendo di hende riba kaya ku tin handgranaat etcetera i hasta e prijzennan ku nan ta bende arma i handgranaat na pais Aruba, esei ta buta ku OM tin ku hasi kon aki. Problema ku OM tin ta ta ku gobièrnu mes no ta kere pasobra gobernantenan aktual a bisa ku e akshonnan aki no ta akshonnan ku ta funshoná, ku e no ta funshoná si bo pidi hende pa entrega arma, loke ku mi ta komprendé tambe ku ta un problema ku hopi hende no ta konfia OM, pasobra mi ta konfia OM ta bisa si nos ta laga bo bin entrega bo arma nos no ta persiguí bo, pero niun hende ta konfia OM mas i e ora ei mi no ta kere ku niun hende ta bai entrega niun arma. Souiso un kriminal ku a kumpra un arma ku ta e arma aki pa bai hasi su aktonan di krimen òf pa protehá su mes kontra di otronan ku e sa ku tambe ta armá no ta bai entrega su arma. Ke men un hende por ta ku un mama por ta ku su yu ta será i e mama sa por ta ke tin un arma na kas, lo tin un hende ku por entra ku arma. Mi ta kere probablemente un hende asina ei lo yama un hende di konfiansa di nan por ta ku nan konosé na yustisia i i bo sa puba wak ku nan por entregá e arma ei òf nan lo destruí òf tir'é den un pos òf der'é un kaminda, pero e e e konfiansa ku hopi hende a pèrdè den un ta buta ku nan no lo kana bai pa entregá un arma pa miedu ku despues tòg e palabra di OM no ta bal loke OM ta bisa ke ta bal. Anto mi ta kere ku esei ta un kos lamentabel. Sí mi ta komprendé ku OM ta hasi esfuerso i mi ta komprendé tambe ku OM tin ku hasi esfuerso di tur forma, pero mi ta kere ta momento pa bai hinka mas atenshon juist den kon ta kita e armanan aki for e kaminda pasobra ku e resultado di entregamentu di arma no ta bai logra na saka e armanan i seka e di hendenan mas peligroso for e komunidat. I den otro noticia, Sarpa a anuncia cu nan lo stop di bula pa Aruba y Corsou. Sarpa ta e unico compania cu a scoge Aruba na momento cu Aruba no tabata tin ningun vuelo directo pa Colombia. Sarpa a duna e oportunidad aki y a duna e servicio desea pa Aruba cu un total di 50 asiento pa yega Colombia. Sinembargo, a base di decisionnan di duna e mesun mercado na un kompania ku mas asiento i ku por duna preis mas abou, a base ku nan tin e espasio ei debí ku tin mas asiento, a pone ku Sarpa no por kompetí i lo bandoná Aruba i suspendé e vuelonan pa ruta pa Colombia. Señora Nathalie, di Relashonista Públiko di Sarpa, a trese e notisia pa Aruba. El día de hoy Sarpa se permite informar a todos sus clientes y aliados estratégicos que nos han acompañado y apoyado en nuestro emprendimiento como aerolínea, que suspendemos todos nuestros vuelos a partir del 6 y 10 de enero del 2023 a los destinos de Curazao y Aruba respectivamente. Esta es una muy difícil decisión por parte de Zarpa, que se encuentra soportada en un entorno económico difícil, caracterizado por la alta inflación y la volatilidad en la devaluación de la moneda, el alto costo de los combustibles y los servicios inherentes a la aviación. Lo anterior también por una competencia comercial de bajas tarifas y una significativa disminución en el número de pasajeros, lo que hacen inviable nuestra permanencia en el mercado. Nos sentimos parte de Aruba, ya que por más de 10 años Aruba no tenía ninguna conectividad directa con Medellín. Sostuvimos por dos años todo el proyecto de la aerolínea por la pandemia y las pérdidas que llevó a aperturar una nueva ruta y una conectividad directa. Y hoy lamentamos tener que retirarnos. Siempre nuestro propósito y sueño fue conectar directo todo el Caribe con Colombia, pero hoy no nos es posible competir con unos precios tan bajos en los tiquetes y con un nivel de ocupación de menos del 42%. Hacemos hoy un alto en el camino, haciendo uso de las regulaciones que nos permiten mantener durante un año nuestro permiso de operación para repensar y reestructurarnos en esta línea de negocio. Confiamos en su comprensión y nos comprometemos a trabajar por el futuro de todos nuestros pasajeros a los que tuvimos el placer de servir, de todos nuestros aliados y proveedores que con su apoyo lo hicieron posible y de toda la familia Zarpa que con su compromiso nos permiten surcar los cielos y enfrentar con esperanza los retos que vivimos. No, no es una competencia desleal porque es un mercado abierto para todas las aerolíneas y para todas las empresas. Lo que a nosotros nos hace inviable es ahora los precios de los tiquetes y el bajo nivel de ocupación que tenemos. Pero siempre hemos contado con todo el apoyo de la comunidad de Aruba y con todas las personas que apoyaron el proyecto desde un inicio. Nosotros como Zarpa desde el inicio de la aerolínea nunca le hemos incumplido ni nunca cancelamos un vuelo, así tuviéramos baja ocupación. Iniciamos con una ocupación aproximadamente de 300 pasajeros. La fuimos creciendo y ahora podemos tener un nivel de crecimiento casi de un 70%. Ahora nos obligamos para cumplir con la sostenibilidad también de nuestra empresa y guardar los empleados y toda la trayectoria que ha tenido Zarpa durante 40 años, nos obliga a suspender la operación de esta conectividad. Como lo menciono en el comunicado, no es un cierre, es una suspensión. Nosotros tenemos un año por Aeronáutica Civil para querer y volver a reaperturar la ruta, lo que en este momento, por las condiciones actuales, no lo podemos realizar. Y den mesun rosea, Aruba Ports Authority a saca un comunicado, tabata den luna di december 2021, cu servicio di aerolinea panamericano SAS, conoci como Zarpa, a anuncia cu nan lo opera cuatro vuelo semanal desde 5 di december entre Medellín y Aruba, regresando pa Barranquilla y tambe vuelo for di Barranquilla pa Aruba, regresando for di Medellín. Awor, net un aña despues di nan operacion, e aerolinea colombiano a anuncia di lo stop nan vuelo regular for di ambos ciudadano pa Aruba desde januari 2023. Nos ta lamenta esaki masha pasobra algun siman atras, nos tabata na Colombia di bishita cerca e aerolinea cu a confirma nan interes en sigui desaroya e ciudadnan y amplia mas ruta pa Aruba. Asina Air Service Development Manager di Aruba Airports Authority, Joanne Maxiu Arens a bisa. E ta convenci cu Zarpa lo sigui haci nan evaluacion riba mercado di Aruba y ta spera cu pronto por mira nan bula atrobe pa nos destinacion. Durante aña di operacion, Aruba Ports Authority tabata un bon partner pa Zarpa. Hunto a organisa diferente evento na momento di anuncia ruta nobo, aumento di cantidad di vuelo y recientemente hasta organisa un evento pa e agencia di viahe. Tur esaki pa reforsa e presencia di Zarpa den nos mercado y pa garantisa continuidad di vuelonan pa y for di Colombia pa Aruba. Zarpa tabata conoci caba pa AAA pa su vuelonan medico di ambulance y charter cu tabata ehecuta caba. Sin embargo, awe Zarpa a anuncia cu nan ta suspende tur vuelo pa Aruba desde 6 y 10 di januari 2023, esaki como resultado di un demanda abou sigui pa entrada di Winco den e mercado. Asina e comunicado di AAA ta duna di conoce. No ta un secreto cu Colombia a bira un destinacion favorito di e comunidad di Aruba, segun Joanne, tanto pa chekeo medico, pa haci compras of djis pa pasa vakantie. E cambio halto di dollar mericano contra e peso colombiano ta haci e destinacion ideal pa e rubianonan, cu ta mira un cen rende mas cu si e biaha pa otro destinacion. E demanda halto a causa cu mas compania a cuminsa bula y a start un competencia comercial entre aerolineanan, siendo cu Aruba tin un Open Sky Agreement firma cu Colombia, ta pone cu nan aerolineanan por bula limita pa Aruba for di aki. Tambe nan ta desea aerolinea por bula cuanto cu nan kier pa Colombia tambe. Ta dificil e ora pa aeropuerto di Aruba por stroba un aerolinea di Colombia di bula pa Aruba. E ta keda un competencia entre nan mes den ken tin mas avion. Por brinda tarifa competitivo y viahe na ora cu pasaheronan ta prefera. Te awor aki, Aeropuerto Internacional Reina Beatrix tin un total di cuater aerolinea Latinoamerica: Avianca, Coba Airlines y Winco y Zarpa, cu ta ofrece servicio directo pa Colombia, Bogotá, Medellín y Barranquilla y Panama. Como destinacion Aruba ta conta cu 20 vuelo semanal. for di region Latino America di cual 13 ta buelo semanal for di Colombia so compara cu 16 buelo semanal na 2019. Claro cu e noticia aki lo tin un impacto riba e ruta existente di Aruba pa Colombia. Aruba no tin ningun vuelo non-stop entre Aruba y Barranquilla mas, aunke cu, di otro banda, lo por sigui biaha pa Barranquilla cu Avianca via di Bogotá pa e pasaheronan. Esaki lo encerá cu mester haci un stop na Bogotá prome cu lo nifica mas ora biahando prome cu yega e destinacion final. Pero, di otro banda, e aerolínea Winco a caba di anuncia un aumento di frecuencia di vuelo desde Medellín y Bogotá pa Aruba, pues esaki lo absorba e espacio di Sarpa den termino di capacidad di asiento. E cantidad neto di asiento for di Colombia pa Aruba ta sigui riba 1% di e promedio di capacidad di asiento. Mester mir'e mas bien como un shift den e mercado entre aerolineanan, pero nos a keda cu e ciudadanonan y e destino colombiano ta sigui hot. No lo a prefera di mantene lo a prefera di mantene ambos aerolinea bula pa Aruba, pero e berdad ta cu e mercado ta maneha su mes y como aeropuerto nos ta ofrece solamente plataforma pa aerolineanan mes competi na nivel comercial. Asina Joanne Maxwell Arends di Air Services Development Manager di Aruba Airports Authority a duna su punto di bista. Tambe loke cu ta un realidad ta cu Aruba ta promove su mes pa tin companianan den exterior pa bin haci negoshi na Aruba. E berdad ta cu Aruba tin un mercado habri, pero e realidad ta tambe cu Aruba no ta un pais grandi tampoco. E situacion di Sarpa no ta agradabel, mirando cu Sarpa a traha duro pa Aruba tin vuelo directo, unda cu e clientenan a boga pa esaki pa varios tempo. Awe pa motibu di desishonnan riba e mesun liña ku tabata kubrí kaba, ta kousa ku negoshi na Aruba ta kaba. Aruba tin 120 mil persona riba e pida baranka aki. Sarpa tin un avion ku ta bula ku 50 pasahero ku ta hustamente loke Aruba por karga i ku ta ofresé e vuelo direkto. Otro kompanianan a bula semper pasando via Bogotá, mirando cu nan ta bay tur otro destinacion. Sin embargo, na momento cu ta scoge pa bay un ciudad, e viaheronan ta evita e escala y transito pero cu kier bula directo. Loke ta un realidad tin hopi mercado, pero hustamente e mesun mercado ta keda aproba y consecuentemente di esaki ta cu zarpa Ku no tin espasio di mas asiento, no lo por duna espasio di un preis mas abou i ta kondusí ku nan ta bandoná Aruba lagando e monopolio pa e otro kompania ku tambe a haña e mesun ruta i vuelo despues di sarpa. Algo ku sigur ku na momento ku ta sera dealnan ta algo ku mester tene kuenta kuné. Preis lo keda abou manera ta aktualmente ku no tabata tin e monopolio. Tempo lo papia pa su mes den tipo di casonan asina. Sin embargo Sarpa ta gradici comunidad di Aruba pa nan sosten. Algo cu sigur cu mester tene cuenta cune ta cu Aruba ta uno no ta suficiente grandi pa duna tur compania cu kier bula e mesun ruta cada bes en bes di duna mesun destinacion. Importante ta pa crea otro destinacionnan pa habri hala na otro mercadonan, negociacionnan sigur cu no a bay na su lugar mirando e mercado chikito cu Aruba tin. Cada minuut ta pasa algo rond di nos cu ta impacta e perspectiva di mundo. Noticianan ta cambia constantemente den nos presente y ta acelera e futuro. Entrevistando e protagonistanan y ta presente na e momento y lugar corecto ta mira con noticianan ta impacta Aruba y e otro islanan den region. Islanan den Caribe desaroyando positivamente ta pone cu Hulanda y otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes AE News ta conecta bo cu mundo, informa bo y educa bo pa bo tin e informacion y noticia corecto.